Itu nah. Kata-kata sambutan pada kesempatan ini kita berbahagia. Ratu bersama. Apa sih? Aduh, siapa sih? Yes, yes. Mawon, mawon, mawon. Sira niki, sira niki. Sira niki. Sira tiang, sira. Sira tiang niki, jemah, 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 jemah. Eh, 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 cang pedih niki. Apa sih, ya? Eh, bener cang pedih. Ibu, ibu. Ih, ibu sing ada. Ini Ratu. Aji kan? Aji. Iraga jani mamargi dini ada di jagat Lemah Tulis. Ngiring minakadi. Ida Sang Hyang Empu Siwa Ganu. Hai, Lat, dadapan tagih, Lat. Pang sing cai cah cau. Tangkil. Nah. Ratu! Ratu melawan di tiang tangkil. Sing dadi sing kenyat gitu, pungutnya. Caraka. Ané cénéng, ané cénéng, toto gelur, gelur, toto cenik ketemu nyini, ha? Gedé nang munyi. Yé, ci nyén né. Ati ci mencici aja gelah, adi. Yé, gelah-gelah né, gelah cang dini, undian ci ibu gelah. Sing dadi ci magelah-gelah aja gelah, gelah pada dini mau dicici aja ci. Kemudian cai mencai-cai, cai. Cai ada masalah apa, cai? Adi cai mencai-cai, cai. Ci nyén aja ci masalah. Adi, adi cang, adi cici, adi ci. Ci jaman-jamanku ngomong ci mencai-cai, cai. Eh, mangku. Nah, ci bangsa jadi cang ngeci mangku. Eh, bisi ci, bisi mangku, wé. Nah, ini mah jatuh Herki, nya. Eh, ngéné. Sing kena ban ci narko raos gelahé. Oh, kemudian narko cuma aja narko mangku batur lah, anu misalnya. Dah, awak kami itu mangku cuma. Ih, nyén, nyén, ci, ci, nyén. Eh, kadi ngorang-ngorang adan, anaké buka cai sing nyang ngorang adan orang, anaké adan cainé pang kena bengkelah narka, anaké buka nyang buka cai sing medal anak. Siap. Anak sing bisa ngorang apa, Jero Marni? Sesuunan cainé Empu Siwa Ganu gelah. Oh. Sira? Ini ada lagi nih. Pegawai posyandu tuh, kan. Eh, lihat si sogir. Apa gue petang udah kerjanya hari Minggu. Yén panak cang pindah kalau posyandu ke kéné yo. Apa tuh? Ke Kamtibmas yo. Iya dong. Saya dong nggak suntik, suntik tuh. Puskesmas. Kamtibmas, puskesmas. Eh, itu yang begawan. Oh. Empu Siwa Ganu. Sugra titiang Ratu, awak titiang cah jauh tiang matur. Adi ci minum kedip. Akan kubentuk dia menjadi orang yang paling jahat seluruh dunia. Apa pertanyaan situ? Terus, terus, medal. Jaga saya gelah akan medal, kamu bawa apa medal gelah, eh? Inggih. Paling nanti bolong langsir. Nah, tuh. Masih resepsi ya, Bang. Paling nah bocah, paling mah. Cek, cek. Ci masih paling tuh. Ci, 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 ci. Sing dadi ci, ci, ci. Ci, ci, cai ngundang, cai, cai ya, Cang. Eh, bantu yuk, bantu yuk. Eh, adi sing mesti ngetok nah, jadi. Beh, kena bedik ke sombong. Awas, nah. Negak, Mbak, sini. Negak, sini, negak. Nih, sampun negak, negak. Oh, iya, sana dua, sana. Pertahanan kulit-kulit itu kenapa? Oh, kan ya. Oh, kesel. Dinya ulu-ulu ci, yo. Prabu Lemah. Eh, ini orang ci kena. Macam-macam. Eh, main wane ci, main-main juga ci, ini cacak ke si bonya, nah. Main lagi. Jadi sing cacak iban, eh? Udah, ci, cacak iban. Eh, bukan saja ci, wane cacak iban ci, mau? Main, main, ci. Milu, nih. Dia kami lu cacak iban, cari. Main, main. Eh, macam-macam. Biasa, kan, ya? Eh, takon ci jatuh derki, udah kebo ke Merjapati. Jangan sing menggerup jaya, nak ci menggerup jaya. Eh, ya, ci. Ada lomba bondres udah di suarga, mau milu kamu. Ini kirain kan ini bebalang. Ini pakai 15 kan bisa digeni tuh. Ini 32. Dikit, itu ci promo, ci ini belum. Nggih, medal, medal, Ratu, sesuunan titiang. Gitu, mau, mau, Pak, mau, Pak. Sampun, ya. Tadi ci mengenai. Ci sing mengenai. Sabar, nak antos malu. Hujan yang bin, bum, sama. Sampun, Bapak, kunang jadang. Penangkilan. Sang pujangga. Iya. Ai angsel sing bisa. Dadi masih raja. Eh, yo, yo, yo. Eh, dia burung. Eh, kan awak pesu ujan. Kan, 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 pesu ujan. Wah, pesu ujan, kan. Eh, Mama jodoh, Mama jodoh. Ini dah, ya, ya. Itu, nah. Itu, nah. Eh, pegang sini, sini, bangun. Sing, Mak. Sroket langsing, marah tuh. Langsing nyapas. Beh, yang saja nyapas, aku kena cek. Giring sih. Giring, besok. Besok. Hah? Oh iya. Kéné, yo. Tambah. Apa ni masalah hidup mah? Masalahnya RT apa ni? Dia nyabat-nyabat sih, awas sih, nutup ke mana, nah? Biasa, ya. Oh, nanti kita lubang hilang hujannya. Gila, gila, gitu. Ya. Sang pujangga. Eh. Punya. Giring, Ci. Giring. Aku wani, Bang. Ci, lu nuding. Kenapa? Kamu nuding? Gelah kan tadi nuding ya, Ci, Ci, tadi nuding ya, gelah. Tadi. Ah, silakan nuding. Balik nuding aku. Nuding. Iya. Eh, di sini tuh. Giring. Kiri dan kanan. Nggih. Ah, ayo, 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 ayo. Eh, eh. Kuang, kuang, formasi kuang ke tengah, di awak kuang ke tengah. Ini kemana, kemana? Ah, itu Bang Idang apa ke PKB kayaknya. Bisa kuang di Gua mulai dah, mulai. Ah, kenapa begitu? Iya, ada kenangnya mulai. Nih. Siap. Cicak Pak Cipi kéné. Kok kéné? Foto itu persis stand mic. Mic, mic, sik. Oke. Hah? Iya. Bang, nak mic lagi tu ulang, mic lagi tu muda apa, mic lagi. Ini aku. Hah? Usah nih. Mana cat lagi? Usah besuk apa mic? Usah besuk apa mic? Apa? Mana cat apa? Ini kena kawan. Kena cari itu kena ada-ada kan. Iya, sih, apa? Mati, ayo. Cendol. Ini apa namanya? Ya, betul, Bang. Sing udah sepeng. Ada onyong nih, apa sih? Nenek, Bang, ya, nenek. Oh, banyak, banyak tuh. Neneknya, cek, cek. Oh, nya, nya, nya. Ada, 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 ada. Hah? Sing? Betulung si lulung. Mau gitu. Pernah apa kan? Cek, cek, cek. Raja lah. Ini kunci, Cang. Ini Cang Cina, Cang. Siapa? Dokter. Oh, ini, ini, oh. Elah. Apa, apa? Iya, Cang, igal nih. Nah, apa ini kena wae. Nih, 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 cek, cek. Oh. Jangan sing ulin bangun. Tiang asam urat tuh. Oke. Ini pernah nih serta dari parekan. Kan ini. Ini kan. Ini sih di belakang. Oh, yang nolak kamu gitu tuh. Benar. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Cang di muka, ci di belakang. Bang, ini di bawah. Bos jok, bos jok, ini. Bos, maaf. Cang kok stres nih poin ci jadi lu. Ci nak ini sih berarti lu nih. Iya, sih ngerti bunyi. Dia mah ci doang, ci doang. Enggak. Enggak, enggak, enggak. Oke. Ijo. Belakang. Belakang. Cek, prinsipnya tetap ci di belakang, untuk dia terus cici. Ngerti. Udah, usah jangan. Nah, nah, dong, Pak. Beda saja mulai wak numpang ya, Cang. Mau mulai mau kunci, Cang, apa? Hah? Itu, mau mau. Dia sih menjelak, kan, lihat. Lu belakang kok nih. Belakang ini maksud cari. Belakang di hijau. Di belakang cari. Hah? Hah? Nyen. Ci, Bo. Masalah. Oh, pikiran ke belakang, ada cang terus. Baca. Saya ngelat nang oman gini, buat mati. Hah? Udah sih benar gitu. Nang oman stres. Stres ya, Ken? Nang oman stres ya. Saya perlu nggak tahu sampai mati nang oman, mati bermati gitu. Jani sih bisa mati. Ini kan masih ya? Oke, oke, nah. Apa masalah ya? Masuk tinggi deh. Kalau bocah jago nih. Ada? Masalah serius, mana, mana, mana. Enggak. Ci udah orang ngiring monto kan, ci awak dadi parah kan, jago kan, benar sih ya. Hah? Ada cicak-cicak? Hah? Bocah? Oh, berapa dia? Hei, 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 hei. Nama cando. Siapa cando apa? Siapa cando? Eh, pilih. Ini rang nu tabanannya aja. Eh, rang nu tabanan apa kita? Buat kating cia. Wah, ledah kerisné. Peluh-peluh cangé. Wayah buat peluh cia. Mula wayah pepadang dasa umur. Kéné kena cia. Batang orang ngiring motor kan sing, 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 ya. Lu bedé-bedé itu mesuang keris gitu. Apa masalahné? Bedé masalahné? Ya bedé masalahné, unyup banyakin latihan, ini kan ngiring. Ini ngiring. Anjing kan sing mati aja. Yo, jago mati aja. Ci, seti. Eh, baru ci, seti, no, kira mati aja dia. Eh, eh. Nyén, nyén matiang. Oh iya, dia matiang, nyén, Cang. Mati. Mati. Oh, nunas sida. Nggih. Oh, parang dosa. Ulian dong, kan? Ulian dong, gitu. Ulian dong, ngejar gitu. Eh, pura-pura, ya. Itu ada gede-gede, orang anak gelap. Iraga mau biasa, tuh. Jangan tuh. Kan itu nak selesai. Ah, bang serem, ya. Iya, kerja bakti. Pembersihan lingkungan, kerja bakti, ya, kerja bakti. Ini barang mobil. Sing masuk keris misi, ah, ah, ah. Sampun nak mengapi duka. Oh, sapunika titiang ketelu. Ledang Ratu mangke mabalang wacana menawa wénten. Iya. Sampunang mengapi duka, cah cauh tiang ngiring Palungguh Ratu, ten ja wénten tios santukan selemah dalu titiang ngiring. Nika mawinan titiang purun. Makedékan, ngiring kawéntenan Palungguh Ratu, mangkin wénten medal, napi wénten tel pawecana, indayang picang titiang para pangaten. Menawi wénten runtuh pawecanan Palungguh Ratu Hyang Empu Siwa Gandha titiang parekan wénten iriki ring pasraman, mangkin sampun ciniak. Kawéntenan makasami mangkin sampun. Sayaga natak minakadi dan baos Palungguh Cokor Déwa, lurus kabaos. Waning Galungan puniki ketemu kelawan purnama, ten nyidang nampah céléng karena makelo tiang libur ngigel. Sing nika mawinan mangkin lurus kabaos Palungguh Ratu. Mangda sida tatas uning kawéntenan titiang dados panjak ten kénten. Jero. Yes, yes. Sing. Bawon, bawon, bawon. Sira niki, sira niki. Sira niki. Sira tiang, sira. Sira tiang niki. Jemah, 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 jemah. Eh, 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 cang pedih niki. Apa sih, eh? Eh, bener cang pedih. Ibu, ibu. Ih, ibu sing ada. Iya, Ratu. Aji kan? Aji. Udah, udah. Ih, kok iya, Pak? Gerakan ingsun maka tidak. Nah, cai, cai, Pak. Bareng ada ajak tetelu, kéto deh baosé. Sukaning sonetan sipi. Liangan Palungguh Ratu, papinaka Bagawan tu pamekasné ring pasraman. Dan sitebang. Caraka. Ya, yén cai ngiring ajak telu sinah suba liang gargita kayun belah. Inggih ampura yén cacau titiang matur titiang sandana bakti ring inggih Palungguh Ratu. Mula anggon mabenjolan, anggon ngilangan sebet kayun gelah kena jani. Nah, mangkin medal Palungguh Ratu semeng kadi mangkin katangkilin titiang sareng tiga. Menawi wénten runtuh cana ring titiang parekan durus. Putra Pandu. Iya. Paman, yén unduk liang I Ratu dini di pasraman Lemah Tulus sing panyandang satua. Ngebek sajeroning Sang Hyang Sastra Aji suba sida katibakang ring para sisia. Kéwala genepé sing saja genep. Putrané nangké buka benda jani kapanda. Ilang putra duwé lantas. Kadi rasa kondén mayusa abulan pitung dina. Sakit suba ada kang malih. Ring pamaosan cening suba ical nyén kadén mantuk. Nyén kadén di pamereman sakitang ilang. Durung pamaosan. Rabi. Ya. Ulun sampun paweruh kecil manung. Raris wénten sakadi atur telik sandi duéné. Sang sané nglarang kadiatmikan, masedana antuk pedaksinan wong rare. Sang sané ngamanut ida wénten tios apa sira? Sing ada wété urip ditu di jagat irah. Ya. Ling jagat irah. Ai kadén suba nawang, suba natasan. Jagat irah, jagat inan liak. Ditu mula soroh liak ada. Wala kéné. Tinggal. Yén raga lantas kema, cai ngiring lah kema. Lan jani. Kénkén apa té kénkén? Bah. Nika daya. Yén raga ajak telu ka jagat irah, sing dirah ngenah. Hah? Ketara ngenah. Yén suba ngelah wikan sing kanti cai ketara ajak telu. Mangkin tapi kayun sapunapi kangin, ngidang masih ngilu winaya, sapunapi pamargi? Kayun gelah jani lakar nyinep wangsa. Nyinep wangsa? Bu siwa kandu. Nggih. Gentos padadi i rengket. Oh. I kererek. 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 Jani cai. Ngiring gelah. Suud mawasta Ida Mpu Siwa Gandu, mangkin madan i kererek. Men kadi busana kadi puniki, gentos. Gagantosé ratu. Men punapi wénten busana malih. Terus cai di mana? Oh, kénten. Terus, terus. Iya, iya, iya. Saya tuh. Kita mau pergi. Berarti Ida jani mau nyinep wangsa. Jani Ida kal nyinep wangsa. Yén terus yén ingetan di jalan-jalan dong orang sugra. Ida, dong itu nya. Kerek ada jani. Oh, gini. Rak, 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 rak. Yan. Oh, yan. Oh, yan. Wayan, kerek. Jani saling-saling orang ratunya. Oh, yan, yan. Yan kecuali ya, jak pat, yan. Jak pat, gitu. Ada orang itu. Nah, nah, nah. Terus, terus. Ini penanti itu. Kan, ya. Sini. Nih, makala yén nak cenik, kondén ya ia ngelah adan lu madani cening. Oh, cening. Misi pelangkiran di bucun tongos kesirepan. Nak alit to kempu ben Sang Hyang Garuda Kembara. To ané ngemban makala ada satua Sang Garuda. Ditu melah-melah iraga nureksa sangkal sing dadi bang nak lén, sing dadi kelés uling yéh nyonyo, sing dadi kelés. Bagus, Reki. Sugra tuh. Sing dadi sugra tuh. Kéné, Yang. Mau ganteng, mau ya. Rek. Rek, rek. Kata ci mobil truk. Keren, ya? Ker. Rak. Kerak. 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 Kerak, rak. Yang. Keren ya, nih, ya. Banyak keren. Oh, keren, keren, keren. Lu, lu, lu. Tangkil pun nanti mungkin. Jadi kamu. Ini, ini, ini. Tunas aja-aja. Ini, ini, ini. Belum aja. Tulis. Oh, ini, ini, ini. Oke, kan? Ya, ya. Kumpit bilang, eh. Nah. Ini waduh. Aura, aura mistis. Oh, nah. Ingatnya sih tadi sih meluapung, meluapung. Iya, iya. Madé, rai, jiwa, dada, ada susu. Ini, ini, nambah sih, nambah. Wénten areng kota. Rai, rai, rai. Ternyata di jagat sirah liu ada komodo. Ada monster, Rai. Jangan lupa, jangan lupa, jangan. Kekenangan, kekenangan. Saya orang komodo. Tuh komodo, mumpung dia tuh perkosa. Apa tuh perkosa tuh? Hai, sayang. Oh, ini jeneng itu. Di bawah seh, ini toleh bicara jegég, nah. Ini udah, ini mesti gelas kopi, ini. Nah, ini mesti gelas kopi. Itu sing ngerayu sama kéca. Nah, sing, Cik, moné ngisi bijo. Saya dapat di puranya kepicaan berdarah. Kepicaan berdarah. Berdarah dari sana. Dari mana kamu kepicaan berdarah? Dia begitu, dia kepicaan. Kita micak bungut dia. Cara terowongan bungut. Engké carané alis cara jemak. Wah, dupa menawa. Kamu banyak, kamu banyak. Apa kamu banyak? Kamu banyak. Kamu banyak, kamu banyak. Kéto bungutnya. Aduh, Déwa Ratu. Kéto bungutnya cara lampu resepsi. Oke lah, tapi ini ada listrik. Apa listrik? Listrik. Listrik. Ini beda, ini layak, ini situ. Cang bedak, cang bedak. Ini bedak. Ini layah. Ini seduk. Ini selem, ini apa nih? Nah, ini selem nih. Ini, nih. Nih, topéng. Iya, topéng. Apa adané? Tai lelet. Tai lalat. Kok nanya terus, ada apa sih? Yan saja ké ada nak luh kéné tuni betunjal jangan. Senep di pesan. Belangi bon, ah. Makanya jadi nak luh jegég. Bos GR nih, kadén nyi cang tertarik, kadén jeneng nyi kéné. Kita sebab nyi cara samping lab ke kita. Di mana saya? Apa? Di mana sayanya, Alis? Kan sudah, sudah. Sudah kamu, dia biasa begitu. Dia, itu dah kamu dia. Kenapa kamu ngapain begitu menjaan batisku? Itu dia, dia bisa dia begitu. Kenapa dia begitu? Kenapa, Bi? Iya, teman saya. Apa salahnya saya? Ini diajak ngomong nih. Ci lelaki, ci lelaki. Ini kétiang ci perempuan cantik. Cang gén terpesona banget. Oh, cantik. Bener. Tuh, senem-senem bahasa Inggris. Dia beli senam. Siu, jangan tuh kéné sing nyak. Ah, jangan nih, Beng. Cara ulet bijal. Kenyang, kenyang. Lelaki buaya dah. Lelaki buaya barat. Oh, buaya darat kita nanya nah. Buaya barat. Oh, malu dia mau benar. Manis. Ah, coba. Kanya madin. Dong ranayang tepelilan. Sesai ati no tepeli nama salah. Rayu. Sesai orang tadi. Yén kau nyi rayun kena wani. Rayun no. Yén kau nyi rayu kena wani, delik si bawa cara lipi pantak jenang nyia. Emangnya saya maunya saya? Saya kan tidak mau dirayunya. Emangnya saya perempuan apa? Kenapa saya bisa ketemu sama begini begitu? Apa masalahnya saya ketika numitis bisa ketemu sama kamu? Kenapa kamu bisa ketemu sama aku? Kamu kan sudah angkat. Udah angkat, Enger. Ketemu sama saya. Saya yang udah angkat ketemu sama kamu. Oh, apa nih angkat ketemu nyi, udah ketemu nyi, cang sebel. Eh, kadang di bangké nah, sebel. Nah, ini cocok. Ini pas, nah. Ayo kita bahagia. Senyum, coba senyum. Lagi, lagi. Diapain kamu, sayang? Oke, yang itu, Bang. Ya, di tempat bunga. Oh, di pempenin bunga ini? Diapain? Di kene? Ci tega, ci ketuan, ci. Ci ngilu masih. Ini malu. Sungguh mentega dirimu. Sungguh mentega, sungguh tega dirimu. Nah, malu. Makan dulu, tapi bagas itu, sira sujata ini. Nah. Ngajak lemu, baru cabutnya, samar lantas neneknya. Nah. Ompok neneknya. Pasti kamu samaran ya? Saya ini dari sok prabot. Weh, sok, weh, sok prabot, ini dari Suprabel. Sok prabot. Adinya tebal gitu, bungut tuh. Kéngkén cara bergerak, cara ulet sekarang. Oh. Bok ini tadi keles, itu. Ini namanya wok. Wek, wek. Itu benar dah wok, kamu yang wek. Di zaman bantuan nyender bungut tadi kita ulingan sama bungut. Ini picak Betara. Betara di mana mapicak? Dari Sabang sampai Merauke. Kenapa Betaranya lengah sekala? Sekali. Karena saya kan tidak dinagihnya. Nah, makanya mani numitis bin cepok. Dia semalu numitis di tengah-tengah. Ini bebungut lebih bakat si semalu. Sokir suri numitis bungut sisa bakat. Luang-luangan daripada saya mau bungut, saya mau bedaul lantas. Bungut saya polos saja ini. Kan polos saja. Aro, lu mama nasi. Polos. Nyi ja panter nyi dah. Yén nyi ngelah tunangan masesep kayang tunangan nah. Nyi bungut ki masesep nyi. Dah banyi, sepa ning nyi numitis. Paling si malu nyi mando mang bungut, paling si malu nyi teko. Ayo, ayo, ayo. Konén, konén. Magending sekarang. Sekarang magending sekarang. Siapanya? Cek nang ke bungut boy. Gending, gending. Ayo gending dulu. Aneh, ya, kayak gitu, kayak gitu. Ke sana kemari membawa Alphard. Weh! Adi ci promosi, udah ci bayar aja. Adi promosi aja. Ke sana kemari membawa. Ke sana kemari membawa alamat Alfamart jenengnya. Alfamart ijo ke jemaknya. Sugih teh nyida di Lebong ngidang nyemak Alfamart. Udah mau kontrak di Alfamart ada di sekolah. Saya Téh, téh. Adinya kéto bungut ya. Cang jelék bungut, cang nepuk bungut ya. Lebih luung kena bungut cang. Sing cang nepuk bungut ci bangga, nepuk bungut dia seneng ci. Tadi aku rahayu. Bener, bener. Menang baju begini, Neng. Engken. Kok semua apa dah merayu diri? Nyén merayu. Punyung madeg kangi pang bangké no. Eh, yén Ayu Ting Ting nak luung bungutné tapak, yén nyi lah nying cara garuda bungutné melang begedeng nah. Nyén. Nyi. Gedeng apa gedeng ketagihnya? Ah, gedeng apa? Eh, yén nyi kan dua nyi édéng jadi saya pang sing pocol. Lagu Indonesia, lagu Indonesia. Lagu Indonesia. Lagu Bali bisa lagu Bali. Sing lagu Bali. Lagu Bali. Eh, Dek. Apa? GWS apa? CGT. GWS. GWS lekas sembuh, bojog. Gedé dina, gedé dina tuna-tuna kéngkén. Orang CGT, GWS. Oh, PGU dong. Lagu kebalian. Lagu kebalian. Lagu kebalian, lagu Bali. Melang ngelak-ngelak mah. Eh, coba, coba. Lagu apa kata? Eh, apa kamu bisa? Lagu baru saya ngaé didin. Nah, coba. Gunung Agung. Nah, coba. Nah, Gunung Agung, Gunung Agung. Judulnya Gunung Agung. Oh, ya. Baiklah, para pemirsa di mana pun Anda berada. Iya. Inilah dengan judul Gunung Agung. Tidak salah lagi, inilah artis dari India, adiknya Shah Rukh Khan, yaitu Rongsokan. Gunung Agung. Gunung Agung. Baru gending. Baru gending dia. Eh, dia. Gunung Agung. Eh, baru gendingnya, baru. Bawa plas-plas gendingnya. Benar lah. Gunung Agung ada di Karangasem, di Betene ada Pura Besakih, yang ada dalam, mana ke mabakti, ada ngaba motor, ada ngaba sepeda motor, kan di pura, mabakti dasang, suud mabakti, mapamit dasang. Eh, tambah lagu bin gua lawah aja dalam puri. Aduh, seng becang-becang di Garung Gunung. Eh, bodoh, bodoh. Eh, ini sing bisa menggending, nih, nih. Gending, gending terbaru nih, Gir. Pulau Bali adalah Pulau Bali. Ada keluarga ci soroh kini, Ben. Eh, balik aja menggending, menggending Bali. Dang menggending bahasa Inggris nih, ya. Bahasa Inggris bisa? Ya, ada macam-macam. Ya, lagi jauh nih, lagi jauh. Ini kan CGT, CGT apa GWS? GPU. Seneng pasang. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Lagu bahasa Inggris. Oke, ladies and gentlemen. Aduh. Kang Enggal. Nah, langsung, nah, langsung. Kudet. Apa? Apa? Selamat malam. Good night. Good night. Good night. Kernet, kernetnya. Ladies and gentlemen. Apa? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Is that, I want to sing a song, song. Nah, nah. Is little my sister. My sister. Oh, my sister. My sister artinya saudara perempuan. My sister, my sister, my sister. Yang berjudul? My sister. Oke, coba. Yuk. My sister. My sister ingat matamu. Oke. Eh, lelasan, boy. Itu dangdut. Lagu uli di Kupang bisa. Kupang nih, kan? Lagu Mela. Mela nih, kan? Mela jake bakila, pele abu nika. Apa lagi? Ini, Cen. Lagu lé Kupang. Bener nih, Cen. Kupanggil kelinci, alangkah semangat, merah putih nginjak, aku. Mumpung di kolam ini nang kali pegelem. Terus mangku niki atur. Main apa gitu? Wi bisa, Wi. Oh, Wi, Wi. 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 Makin dulu nanti aja dulu terus kena. Jeneng Wi kena jeneng cara kaki, oh, Wi. Nyén umahé dija adané. Yé, nyén umahé dija adané. Nyén adané dija umah. Aduh, loh. Kremasi cang cijak telu nih. Ci dua ci cuma takon. Jerona Gusti Jira. Oh, yo. Takon. Oh my God. Kudiang nyi, kudiang, oh. Ya. Kudiang nyi. Ya, keraras mah ngocén negul bungut nyi. Jangan, nak, Wi. Berdiamkanlah dirimu. Apa sesungguhnya arti saya? Aku tak tahu apa kena sedap bahasa Jai. Amah kan lagi nah. Eh, deh, wak bungut pato-pato. Dak aja. Deh, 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 saling amah wak bungut pato-pato lambe. Meni rayu nak ayam pasti pocol nih, nak bagus, masa sing rayu nak. Gini, gini, gini. Lo, ini ada nih. Intan, ragané sira? Tiang Ayu. Ayu Intan. Iya. Eh, gék teflon kan? Nggih. Nggih, kita nyi orang taruh beli aja. Wah. Pengen lebeng. Mas. Mas, sing orang taruh beli ya. Kalau semua kan magending, magending. Magending. Yang jak besik Solo, yang jak dua Surabaya. Siapa yang ini sebenarnya dewasa? Solo, jak dua duet. Pecah baru nyaman. Nah, nah. Ini nak batu sikap nih. Kan sekan cam itu. Yang bungut ini dini kekosoan. Besik Solo, jak dua to duet. Oh, si Surabaya. Kan Solo ada di Surabaya, wi. Ija Solo di Surabaya. Solo to di Jawa Tengah, Ru. Solo apa Surabaya? Surabaya Jawa Timur. Solo, Jogja, Surakarta. Solo, Jogja, Surakarta. Bisa nyi bahasa Jawa? Sampean kok iso ngomong Jawa to? Eh, sedidik, sedidik. Sedidik, sedidik, sedidik. Oh, ngomongnya lambene ngawur loh. Ora iso, ning kamu nih ojo ngono apa ning kono. Alah, sampean iki sampean bencor to. Nih, yo. Eh, eh, Per, Per. Cang mana guru gitu Banyuwangi. Aw, semengan ngedas lemahé, beli menembus ke Banyuwangi. Don pesan ketemu adi, kangen di hati, tegangan tinggi. Oh, Sarina menehane, janji nadine, aduh, sing mau bukti. Sarina menehane, oh, terus nanggeline, dalam di dalam, oh, ke Banyuwangi, nganggurin ati, dimulini, membekal sakit hati. Oh. Ah, sing, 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 sing. Yang jak ini sing kita gini, ke Banyuwangi. Hei. Nganggurin ati, dimulini, mabekel tain sapi. Bos gedé, bos gedé. Bos gedé. Bos gedé. Cening kan, cening kan. Ke Banyuwangi, nganggurin ati, dimulini, mabekel tain model. Hah? Bos gedé tuh. Ke Banyuwangi. Yang ngomong. Ke Banyuwangi. Nganggur ati dimulini. Mabekel tai cening. Tadi tai cening. Masa ada? Nu masih gedé tuh. Cening, cening, cening. Nu gedé. Adi, ke Banyuwangi, nganggurin adi dimulini. Sing mabekel tai. Adi sing mabekel tai. Lah. Ini apa? Yo. Emangnya mulut saya ini kukasan? Apa? Kukasan. Kloset, apa benar? Apa kulkas? Kloset. Kloset. Sino niki tuh, pakaian tuh. Jangan bertanya kalau malu, malulah bertanya. Jangan, kalau malu, malulah bertanya. Malu-malu kamu bertanya. Nanti kamu malu-malu bertanya, jadi malu kamu. Inilah si Mendut Pangon. Rumahku di tengah sawah. Kupati Sarana Dewa. Jadikan daksina lingga. Gending Baliné cara tain cicing. Ini kuahnya gending ini. Lawan, lawan, lawan. Wah, sengak kan tidak lawan. Berani, kan ya? Aku tidak mudah dirayu. Aku tidak tergoda oleh senyummu. Sedikit saja tidaklah saya untukmu itu. Eh, yén dadi nak luh harus jaga apa? Komisi. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepada Icang nama, Cina nama. Eh, takoné sekali nyén. Mati. Serang. Para bidawangan. Déwa, déwa, Sang Listu Ayu, nyén kasujatian para déwané. Adi suling nengil, sebakang bunguté. Ya, jero anak istri maka kalih. Ya. Sira sujatiné déwa. Patut niki jagat dirah. Beli bagus déwa mangké. Ariki maring penepi silih. Niki sampun ring penepi ring dirah. Jagat penepi silih dirah. Titiang wantah widyadari. Oh, wénten widyadari di alasé puniki. Nggih. Nah, dingeh-dingeh tiang ada pasraman, pasraman. Sampun patut. Oh. Ya. Jeg nunas tulung, ya. Beli kéto. Oh. Beli sing jadot. Liang tuah ikel. Sira? Ikel. Oh. Ikel ngatur urip kén Hyang Betari, kén gurun ni déwa ni. Oh, jeroné nak jagi ngrereh préman. Préman mikir. Tugas belajar nih, Kang. Pasraman. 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 Préman. Titiang mriki sing jén wénten tios, titiang jagi ngruruh pasraman. Manah titiangé nriki nunas ajah-ajah. Yén menawi dados kakang niki titiang mataken patut di pasraman. Yéning nika sampun patut, sakémawon sampun yukti, ragané jagi mlajahang déwék. Nggih. Yén mula sangkaning dot tangkil mai nak mula dot kal mlajah. Nika mawinan titiang sareng papat niki nyaman tiang paling kelih wayang. Tiang niki I Madé Tongos nika. Tiang daler Wayan Alex, ya. Ya, kedok isip, ya. Amunika jantos dumun. Nah, aduh, mesti ya, Mak. Tiang jagi nangkilangan sinuhun. Betari. Hah? Titiang mangkin manggil Ida. Kemudian. Kau-kaunya. Sugra daweg matur sisip titiang Ratu Hyang Sinuhun. Durus Ratu medal. Pelang ibadah. Apa nangké wénten? Anak bagus apa kénten? Ya, ngarep Hyang Sinuhun mangké. Halo, sama halo, sana. Riki, nah. Riki, nah, Riki. Cina, Cina, nah. Ate, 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 kacang Riki. Oh, gitu. Oh, aduh, dah, kenapa? Kenapa? Niki wénten orang-orangan. Orang, ada orang-orangan. 1254. Pokoknya anak lima aja. Lu tanya. Ayo, pepayas, Nyai. Kan dari salon. Oh, uling salon, Nyai. Langsung tangkil ke pura, marah. Wénten anak lanang sareng papat. Jagi nunas baos ring Hyang Si doh. Singgih. Nawegang titiang sedek tangkil. Kocap jagi nyarengan ring pasraman. Sugra, sugra titiang. Ngaturang urip iriki. Ngaturang urip, wénten melanja cai ni. Aduh. Nunas aja cai. Titiang wasta Wayan Krerek. Di Wayan Krerek. Inggih. Adi jelék kéto kok Pak ada dia ni. Inggih titiang wong désa. Di Krerek ada. Nggih. Krerek, kota désa. Yén dados titiang uning méweh pisan idup titiang makeluarga. Titiang kadi rasa tanpa aji dados nak muani. Eh, tujuan ai apa, Ale? Dados tunas titiang icén titiang. Mangda sida ja titiang wasa, panggelis titiang sugih. Ratu, Ratu Hyang Sinun, yén tiang mangkin ring peliatanipun sing diolah raganipun punapi? Tunas, tunas urip titiang. Icén titiang dados sisia, dados sajan bayun. Kan sajan di kebayun, nah. Yén seken medot wajah. Ya, Ti. Medot sugih. Inggih. Medot sakti. Yén dados Ini poinan sakti ini. Yén dados icén titiang dados pang bisa melihat. Medot melihat. Inggih. Medot ngalih penangkep langit sini nih. Pang sakti titiang. Ilah. Prasida. Sakit balik. Nah. Naon? Wong kepeng dengan kena kanan dan makan guna. Beng-beng kuping cek nih. Nah, tinggal bahas mana ya? Yén ngedot saja cai, lakar melajang liak kabeh di mati. Ayo, tuh malupung ngaturaken punang padaksinan kelawan mimi. Nah, Pak Ida, ayo ngatur padaksinan yang jenazah ya. Inggih. Inggih. Sumanggup cai. Inggih titiang sumanggup, Hyang Betari. Wah, ngen yo. Ya, aduh. Yén nang kéné mula ati. Sekan mula genah ipun. Pasti. Mula sujati kena ya kang ngajak liya. Inggih, paling sikine niki dah ina becik. Titiang sareng Ratu pacang ngatur padaksinan. Ring Kajeng Kliwon ngitek mangkin. Eh? Yén kerek muang dek itu bersama. Nah, kerek. Ya. Yén mula tu idep tu, angawekan wisésa kawan sira rame mimi. Saja kena cain dok bisa ngeliat. Né jani bareng-bareng ngajak mimi. Nah, kamu ke Sétra Gandamayu. Nah. Men kéngkén cai. Titiang ngiring ke Sétra Gandamayu. Udah jejeh. Yén cai merasa jejeh, yén sing sida, yén sing sanggup, mulih ibanci. Sanggup titiang sanggup. Titiang ngiring, titiang ngiring Hyang Betari mrika ke Sétra Gandamayu, titiang ngiring, titiang ngiring cai. Kéngkén, kéngkén, jak dulu, kéngkén, bareng, bareng. Ngiring, ngiring. Ngiring. Hei, kemudian. Kemudian. Eh, komandan nih. Haji nih. Burung liak. Raja malah sanggup kalau ngiring. Bagia kena ipun dengan bicara. Pules nyaman tiang pules. Sing nawang ke dija pun satu. Nggih, nggih, sampun niku. Ngiring mau nanti ngiring. Mai, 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 mai. Lah, lah, lah. Walu. Kan bel. Coba ingat saya bel. Oh, dia ngapuk itu waras pada murah lawan sira tapi. Eh, sing dadi ngenah. Dina Kajeng Kliwon jani, mula dwasa mlajah ngeliak. Satua kaja kelion jani paing Galungan jani. Satua. Kelion orang. Eh, yakti nggih, kan kaja kelion mangkin. Satu gitu. Nggih, nggih. Oh, mangkin punapi? Ah, baik. Cuma ada pertanyaan. Oh. Iya, nak ngajak lihat. Eh? Patut ngatur padaksina, padaksina. Padaksina. Tawang padaksina. Tapi padaksina santun nika. Santun nika. Santun itu. Daging nyuh. Padaksina sing ada ni. Pindah tumbal. Oh, kali Dona Agung tuh. Oh. Lho, Bapak. Tumbalé napi? Siap, siap. Bayi. Wah, ini ngoyong malah nih. Apa tuh pinakané padaksina tuh? Yén manten Belanda, Mangku Prajapati. Mangku Tangga. Raré besik. Lho, apa muan? Sakti kembar cai. Raré napi ané luwung, raré napi? Raré angon ada. Raré, raré, raré. Raré Cimelayang, raré angon. Kena cikan sekan bajang liak apa kengken? Inggih, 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 inggih. Nggih, nggih. Dadosné mangkin ngatur nak alit bayi. Padaksina. Mriko. Ampun wénten nak alit, ampun wénten. Suba ada né sing alit. Sing ada alit. Yén mangkin tiang alit nak alit sing main ada. Iki ampun wénten. Ya, bébé suba tuh. Alon-alon aduh bakal nangis nak alit. Adi bagus kini mau mekali. Yé, kau kan raja. Dados, dados titiang, dados titiang. Tolih, nah, tolih, nah. Alit. Raré pinakaning padaksina. Adi mapayas. Sing jadelé mula putran sira Siwa Ganu. Né, okan Siwa Ganu né, né. Anggo wales sakit ati né jani kal anggo padaksina. Tuh, Bang Linawang, tuh, nyelok Siwa Ganu, ah. Adi ngidang acung ngemaling panakné, tuh. Nggih. Nén, anu, nén. Sudah dia. Tolih, anu, salah, kengken ngemargiang. Kan kita bantet, tuh. Yéning mémé, pinakaning raja ning pangiwa, rencangan mémé makejang. Pada masih lumur. Keluaran nang apa ada wilayah. Nyusup ke muka lemah. Jadi dia ngajak, dia nyangkol, pang sing kenyel mémé nyangkol. Jangan di banyak. Dia nyangkol malu. Dah. Cina yang baktin titiang, titiang aja. Lo, lo, dah. Titiang waktu, titiang. Boleh ijar dumun tuh. Sing dadi malu-malu. Uyong mandi. Oh, barang kawan apa ya? Yang guru dumun, Pak Bos. Terus, terus, terus. Giring, giring, giring. Oke. Seratus dua marga. Sampun prapta maring setra. Oh. Winaonan keponakan ini di setra pepayang. Ini kalau ngew perkara ini kita. Sapunapi lantas pinadan mangkin? Wali kanangan nyanda. Sing kena saya ini. Sabda Bayu Pangidam. Gak, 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 gak. Ayo, aku makin kena anak alit iko. Ya. Punapi? Uling sepak-sepak, uling tumian. Napi gawe nang kénten? Kebedak wis uga tau. Lakar atur kapining Hyang Durga Bela. Yén ada raring melik ingkang patut nyani. Iya, ayun-ayun saja kulonnya. Mbok bewet. Setoning ngaturang kapining Ida Hyang Betari. Nah. Gending dumun engkok mangkir dumun. Iya, nengil. Nggih. Wis iya nengil. Aturang kapining Hyang Betari. Nah. Rai. Cai, bareng magendingnya, bareng magendingnya. Bareng-bareng malila-lila. Ayo, iya. Yang ngiring. Kalintang bagus, kliwon bagus, Rai. Bagus. Putih kabeh kulitnya nih. Iki jadi apa? Oh, mémé manis lagi. Kemudian jelek, sebab beli makenyem, lah makenyem. Kelemahan ilmu jadi gedé. Koné kan belajar ngeliat. Koné kan belajar ngeliat. Makenyem, makenyem. Bergilir, bergilir. Eh, malu. Yang mundur, yang mundur. Yang mundur. Aman, yuk. Rai, jangan malu, Rai. Rai. Bapak, Rai. Keluar otak kayu ini sama-sama. Bos John ya, Bapak. Serius! Siapa bilang ini? Nyéné, nyéné, sujatiné nyé. Nguliang, nguliang, darah. Mai apa, mai? Mai apa? Berada dah. Papan sampun pada mayu. Mémé dan. Baik, padang aja mémé. Siapa ini sesungguhnya? Bang Nyai Tatas Tawangan. Loh, mau Nyai? Nyén sujatiné wayang kerarak ya. Nyén kadén di arah ya. Di wayang kerarak saja dulu. Cia, ngaset. Nyén cai sebenarnya. Katakanlah. Yang mulut tangan lihat. Ampun, sewa tadi. Nih, sing ada lihat, wah. Ya ampun, Siwa Ganu niki, Ratu. Bang Tawang né Empu Siwa Ganu. Empu Siwa Ganu, dudu nista kita pinakening Brahmana. Apa, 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 apa? Nyén korang nista, nyén korang nista. Iya, tuh. Sing suwut-suwut, sing ngewek mai. Nyén sujatin ngelah putra né. Sing nyai nista ngemalih putra wakil né. Dong nyai nyunting putra wakil orang nista gitu. Cicing. Empu Siwa Ganu pinakaning sunu sira pamrada. Dong kékéné alsin aji ngajar-ajaran sang Kok kéné sodasan brahmana, kok kéné penglakuan sabrahmana. Iya, cang menawa prapta, wisésa, pepakikanan Siwa Dwaru. Sapisanan. Opan sira ramaya guru kinalah dening sira puparada. Nah. Lata mangké pada sila krama kawan sira Nyi Sumbawa. Nah, pas gedé. Aduh, yén dados tunas. Pepelajahan Ratu nlebang Sang Hyang Sastra, hah? Sampun patut ngenimakang Sang Hyang Sastra ring para jana sami. Tan macenik-cenik, mataji-taji kadi asapunika. Kal mageger-geger, kal nyolek tai belek kéto jani, ha? Lihat malu nah. Nah, kéné. Yang mula ci sing bani orang. Sing bani ci nanang, ci nayo, Neng. Sampunang Palungguh Ratu, tangan Palungguh Ratu cemer sangkaning nyelek wong sané nista puniki. Palungguh Ratu madué sang maraga sanga patih, madué ki bendésa, madué tabeng wican, pang yang nika muputang wicara puniki. Jekalin. Jekalin. Eh, liu tabeng wican ané mula kelakar. Mancet kejiwan permanannya ini. Sing jeg kanti wake, kanti kematian anak gue, Nyai. Kok cumangka begitu. Ubar, Ratu, ubar, ampun, ubar, gaib. Tuan, ini bini utama, putran kelak Sumali. Yang penting panah waktu. Ini sing jadi lén mulu. Bandung kita ke Bandung. Mari. Aduh, aduh, punapi niki mangkin? Apa yang harus dilakukan? Dang dina Palungguh Cokor Ratu nénten durus katur ring Hyang Betara Ratu. Sungguh marana diriku. Luir tan pura, tan kalih situasi. Nah, pakétan ja, panten Ratu dados petunang terus. Sané mangkin asapunapi? Bibi, ya. Yén mengkéné punang wicara. Inggih. Won tiang ratu pun sira di Sumanglah. Napa sing yén pocol Sumanglah? Gandeng lah kesaktian asapunapi? Sapisanan. Nggih. Watak-watakang sisia sadaya. Bocah iki kan mau kan jadi. Lomba kana sida kasida. Anggawe ulu-ulu, anggawe terang-terang ikan lemah tulis. Nah, pangkengken sepasang jadi lemah tulis kau kan. Inggih Ratu, dados pidumun riki titiang jagi ngaukin sisa-sisa. Wah, iya.